ตรงกติใบคือวิปากาธรรมะขณะนี้คนนิมนต์ตมกมกรอยตมกมกรอยนี่มาพิสาตามนี่คนว่าตามสนองปัวหรือบอกลูกอมลูกอมท่าสันมีดึกบกลูกอมโยฟ้าฟ้าแต่ข้างนาวิอานไม่ต้องมาดองเตี้ยได้ลูกอมไหมว่าโยมาดองเตี้ยเอ้ย ข้างนาวีช่วยสันน้อยประมาณนี้ว่าแต่ยอมจับได้มาทาที่ปลายนั่นเลยผสมเจลูกอมสันมาผสมเจลมาสาธุสาธุสาธุคุณนาวีนามาสการไปบังคมปองเชตาปยอไอตะกุนเบียร์ทานนามาดองตีปองเบียร์ทานทำไมไอจิมเรียกสุขมวยสุเพียคุณนาวี ตามเป็นเต้าใจได้ขโมยอาทอดนั่งทอดหายให้ปั่นนักเกี่ยวดักทำไมเตี้ยนู้ให้น้องน้องน้องกังน้องน้องไอ้อะเชิดเบี้ยนั่งมันตอนบานบานลอยเขี้ยมมันรัวอะไรเนี่ยเต้าดอกนั่งให้กีดักทำไมไม่นั่งเวลาตอนบานลอยตกน้องน้องสันเต้าให้จะเผาเลยขโมยไอ้ไปจูนมอนั่งเซลเต้าเซลให้ปั่นนารุยจะนั่งบาดเต้ามันไปนามวันนักขโมยปั่นแต่หายจ่อตกเรื่องน้ำมันดก มาตกมาดอกให้จังขโมยไอ้อาคาริบายเต้าให้ขโมยนาวิแอนเจนทอดจะปากขโมยมาจับดามทอดนักขโมยนะจังต้มเจนจ้าขยำวันเมนิตาเตะได้ลูกขโมยมาตาทุกตาทุกโตตาโมสุนีทางนาวิ เอาเปลี่ยนอ่านกอริทอดต่างอ้อมาบางจังเต็กต่อไปยังดับเต้าบางจังต้องยังจำนะนั่งไงต้องปิดต้องปิดทอดมากระนั้นมากระนั้นอันนั้นดับเต้าอัดดังจับตนาตนัยนะนั่งไงต้องปิดทอดอ่านไม่เรียนทางดาวเรื่องม้อก็ยังโยบตบเต้ามาแต่ใบยังมันโยนลงน้องไม่เรียนนั่งเราได้ในใจอัมพีวิปากะติกะ ผู้ท้อได้เกียวิบ้ามาโอ้อัดเอาลูเตมันบางอย่างไม่ลือยอมนั่งลือบานแต่ก่อนนั่งนะบานได้ไหมอ๋อได้คนสุขีให้กันนะนิมนต์กันนะได้คนจัง เพียธาวิปากาธรรมีปุถอแต่งหลายได้เกียรติพ่อได้เกียรติพ่อพ่อนี่คือสำเนาโยกพ่อระบอบปุถอหนึ่งอาปุถอเราครองพ่อระบอบปุถอหนึ่งอาปุถอนี้เราครองอัฐกถาโลกสำเนาโยกพ่อพิยามพ่อมุ้ยคือเกียรติพ่อระบอบเนียมมาท้อพ่อมุ้ยคือเกียรติพ่อระบอบรูปปุถอ ก็บรรทายเราขนมเมียติกานี่คือเปรียดอมเมียประเพียรพระองค์สำดาวยกพระระบอบรูปพระระบอบเนียมมาทอเลยศาสตร์ตรองวิปากาธรรมเนียนี่นะคือสำดาวยกจำนายในปปุงทอได้เพี้ยเนียมมาทอศาสตร์ตัดบ้านยกน้อยรูปปทอเตยังยังดังหาได้เปรียบเมียประเพียรพระองค์สำดายท้าวิปากาธรรมเนียคือสำดาวยกพ่อทอปียาง ในการล้างม้อความปีให้คือไปใจระบบทอนุไปใจได้จะให้นำมือการทอนุคือสำเนาโยกกุศลหนึ่งอาคุศลละทอเติมเอาทอนม้อเอาทอนม้อไปสร้างเชียงคณีก็จะเพียบในทอแต่ไม้แต่เสียงปีกุศลหนึ่งอาคุศลเพื่อมันเอาทอโดยเกี่ยวกับทอก็มันยังทอเราการตกแทนเตี้ย เกเรยาพอหรือเกเรยาจัดหรือเกเรยาเนียมมาพอก็มันยังพอเราได้เอากาลังแผ่นเตียบานดูนะเมียนแต่ทอปีแต่นอกคือกุศลหลังอาบกุศลเติมเกียรติเพียบยังอวิบ้าอากาศแรงวิบ้าอากาศแรงดูไอเมียนพอจีเนียมนังจีรูปพอได้จีเนียมคือพระองค์ตรงตราสำนาวดอนมุกขยะพอให้พอได้จีรูปพระองค์ตรงตราเฮาสามัญญะพอสามัญญะพอนี้ ก็จะพอลพอมุ้ยได้การล้างอัมพีมุขขยะพอลด้วยเนี่ยก็บรรทาย
nông nông mục hay dạ phá lý cứ xâm đau dốc vị bá niềm mà thọ mình bên dốc vị bá rụp thọ tì nếch dân sạc xà mắc ôi chân thì cái đầy nắng chẳng vị bá rụp thọ xế vị bá niềm mà thọ xế vì bó cam mấy kỳ rụp chẳng lái cứ kỳ rụp thọ đáy cát mắc ông tì phó rồi bó khổ xó là cạc khổ xó chẳng mê nế mà chẳng tới bây giờ mình được biết là ông tôn trang vị phá cá thầm mía vị phá cá thầm mạc thầm mía nếu vợ vị phá cá nạ vị phá cá thầm mạc thầm mía vì bố đọc bây giờ bà nhà đó sạch lô ở khơi chứ bác nô không có phép nấy ông thô nâng thật thô chẳng đây mình miên được biết bà phật tâu chưa vị phá chẳng đây miên được biết bà phật tâu mình trô trông nô vị phá vị phá đọc ấy thô đây chưa được biết vị phá vị phá đọc ấy đồng bây cháy nâu rưu phá thó nâng niềm mà thó ấy chứ bà lỡ rưu có thá nâng bây cháy nâu ta đã mắt phá thó nâng ấy chứ bà lỡ tàu tám miệt tỷ cả nê chẳng dân mớ nâu không bị bà ta thầm mía cứ bà ổng xâm đáy dốt niềm mà thó phá sát có bàn tay nâu không bị bà ta thầm mía bà ổng có xâm đáy xung cố dốt tay chùm phúc thó đầy chìa niềm đôi khìa có bàn tay nâu không ăn tí bấy nâu không tạ tí viện bọt nê nếu vợ vị phá cả nào vị phá cả thầm mà thầm mía miền tiếng rút miền tiếng nếp tiền là bò ra mắt cho máu kìa vui kìa phong đài chẳng ô khiêm khả nà xôm đà mang phật ca thoại vòng cúm bây bà khôn bà ông vị phá tà nà vị khô khả nà xôm ạ nà mô tà nía nà nè khôn bà nì môn châu rùm khả nà chẳng nâu không nấy kì dân cập bày đăng thả o nâu không mục hệ dạ phá cư bóng xâm đáy đòi mục hệ dạ nấy nâu không kia tha bị bạc nê cư bóng xâm đáy đòi nấy tráng cứ xâm nào vô niêm mà thô chẳng tốt đầy nhăn ở vị bạc ở cát lãng hay niêm mà thô đầy nhăn ở vị bạc ở cát lãng cứ xâm nào vô cụ xó nâng ạ cụ xó đầy lô mạnh kia thịt cái đầy thà rồi mấy ai pháo vị sách tiêm khía nâng khía rứ có pháy tiêm khía nâng khía tiết thả pháy tiêm khía nâng khía ní đôi sợ phiếp thả ạ khu xó cứ ai sợ phiếp tàu cắn tục tế tôn xó ai sợ phiếp tàu cắn sọc để bà chạ được tục chẳng nâu khăn ní cứ vị ba ta thâm mía thô tình lại đầy chìa pháo rộng bọc khu xó lần ạ khu xó cứ bọn xâm đánh đói một thời gian nấy cứ nấy trống cứ bọn trông trả dục phao đỏ trống để cả láng ông phí khổ xó là ngạc phổ xó được ai hay ông phó cứ ban đó vị bạc tài chất xàm sập ra mối kia tờ sập ra có xàm sập ra mây hay bây giờ gặp vị bạc tài chất ở tuyết đá tấu dường gặp tấu khuyên bà màn đúng miền hà sập phí đúng bây giờ gặp bài phổ phết này chất bạc sập ra mối nhưng khuyên tái vị bạc tài chất lúc ánh miền xàm sập ra mối bà dân rập xàm sập rầm muối vị bạc thầy chật nốt cứ ạ phù xô là vị bạc rầm phơ đúng à hệ tục ạ phù xô là vị bạc rầm bấy nâng mà hà vị bạc thầy chật nụ ánh rầm bấy đúng đầy phía ca má và chả đạo vị bạc bộ phía tấu mà phải bấy đúng nít phía ca má và chả đạo vị bạc hay mà hạ cả tạ vị bạc nụ ánh châm nuốn rầm bốn đúng hạ cả tạ vị bạc nụ ánh châm nuốn rầm bốn đúng hay bộ phía lần lộp còn trả vị bạc bốn đúng để tấu bán xàm sập phẩm mùi bởi dân rập bởi phương đà tấu hạ khu xo là vị bạc thầy chất phẩm phớ là hết tục ạ khu xo là vị bạc thầy chất phẩm bấy nâng mà hạ vị bạc phẩm bấy mà hạ cả tạ vị bạc thầy chất phẩm buồn đúng nâng lô phân tà đại chất lô phân tà đại vị bạc nụ ấy mà phải đường bồn hề tấu bán hạ sập vị đường này ai đi cứ chia chồng này nấy vị bạc thầy chất đấy chia mục hệ dạ phở cứ ai thao nằm ấy nhắn vị bá đại kia sốc hay nằm tốc tạ lãng vị sách hiện thịa bài kia ạ khổ xa là vị bá có từ tú nấu ạ rõm đại kia ạ đất thà rõm mình gặp chất mình cú chỉ tì tọa thá rồi bỏ sắc nằm toàn khả cái bà phần này kia khổ xa rồi bị ai thao móc kia kia tì gặp chất kia ạ thà thao cứ thao nụ ấy rồi bị bật tấu tì tọa thá rồi bỏ sắc nằm lại chẳng nâu không ông thọ đi cứ bàn tổ đo vị bà tài chất xàm sập rầm muối rứ có thà hà sập phí giờ gặp tạm rộp hết rộp chất mà rồi phầy muối thấy bệnh viên chết tạo sắc bà bà con nụ ái miên xàm sập rầm bầy đuồng nếu tầm bờ nâu không chết tạo sắc xàm bà dốt
dân rắp cho bọn màn. Chẳng dân vô mọc chai đòi thanh thiết ai dập tầm mặt. Tớ đọc nông tí đi. Sao bởi dân mơ bảo phết rồi bỏ vị bạc tài chất đi mùi mùi ở phương xá. Mơ đọc nông bệnh bà lấy lên tì chân tập rầm mấy tùm bộ. Phải dịp bay rồi xam thật phì á. Đã. Tầm mơ mà nông thần hắn đại bà ông xâm đánh đọc nông bà tiệm phía trên đi đấy. Ở bà ông xâm đánh em phía khu xa la thầm đi anh. Đã. Hay dân chạy máu chạy đòi khăn ai dẫn tầm nạ thiết nâng phải chạc. Bà này thờ xong có chỗ thì tốt. Đọc nông ạ phì thầm. Mặt thạ ạ phì thầm mẹ miệt tế cá. Mặt thạ. Lô xâm đánh để dân hào thầm mô hạ vị thêm tên đi đó đó. Lô xâm đánh xong cố đôi chùm này dị thiết xong cố đôi ắt xong cố đôi phung xong cố đôi bảo thết. Xong cố đôi chùm này đi chất đại kia cụ xó nâng thạng cụ xó lô xâm đánh chạy xong cố nhắn đôi xong đập bảo ca. Còn phần tay dân tập xa không tí ní. Dân riêng tại trầm ắt. Lô xâm đôi chiếc bay rồi xàm tập phí lô xâm. Đôi kia đòi tàu bay rồi xàm tập phí nâu không. Lộn chạy biệt tài ca nó ngay chạy thạc phụ thật lá. Hay chạy bị bạc nó ngay. Địch ta phi rối đấy, phi rối xam thật phi lục ổng. Phi rối xam thật phi ấy. Và mình đọc bay rối đấy. Thật hai môn xem tàu quát chứ xem bàn bà mờ lệ tùm phù nào mà đòi hết. Còn phần tay của phần tùm hình đâu. Và hai kia phi rồi xam thật phí đấy mà. Hai kia phẩm ông và năng ánh. Lúc ông bài mơ lấy tùm phô hàng cõi kia đã thà vi phạ. Cà mà bài kia đã vi phạ nó lúc ông mơ thằng nắng á nó. Mơ lấy tùm phô và má nó khơi chứ bà. Nó không lấy tì chân tập phòng bày nắng. Đã thà cà mà bài kia đã vi phạ cà chân. Và lúc ông mơ thằng nắng lắm. Hay lúc ông mà ăn tùm phô và má lúc ông bài ăn thằng nắng tốt. Nó bày mơ khơi thà. Vì ba tài chất nắng về phục vật tàu dạng nà. Nâng rồi. Đốc nông tài chạm miệt tài ca này. Khiêm phà phỏ phá sẽ lệch rô nông nông. Nông nông công sư tớ. Vì ba sẽ lệch rô như mơ khiêm. Mơ trọng nắng. Phục vũ ta má về phía đạo vị ba. Phi rôi xam thật phi lục ấm mà. Mơ trọng vị bạ nó mơ trọng tì rối xàm thật phí lộ ông bạc. Thấy lục ông an lang an cho trọng đằng tấu. Bà trọng nam mình dốt lục ông ai chạy tê sắp xác lục ông vô một tì thiện xà bàn. Nâng ai trọng cái này nóng tì rối xàm thật phí. Ai lối dân trả lập mộc chạy trọc hết. Thắng ai dạ tà nạ thiết nâng phải chặt. Đàm bấy ở dân khói thà, ta là mặt ta thó, cư bàn đò chật. Chật ní cư xâm đau, tra trò ông trông tra hiếu bị bạc ta chật xàm sập ra mối nâng, chê ta sập xàm sập ra bầy nâng. Chô mọc nông châm nai khăn chê đập bồn. Ta bờ thông cua chô nọc nông khăn tèng pram. Miền rút về tình yêu xa nhà xong khá nâng vinh hiền. Ai lâu ní dân khói thà, ăn miên rút cho tới ông thò đầy miên bình bạc tài chất xàm thập phẩm mũi nâng chết ở sắc xăm và dốt xàm thập phẩm bạch đường ní. Ất miên rút cho mong kì mùi tên chấm cứ thông cơ hiếp tài niếm, niềm mặt khăn. Vì phát khăn tên phạm ní viên năng hãy thả chạy chân chìa rút nâng niềm. Rút phát khăn cứ chìa rút niềm mặt khăn tên bút hào thả niềm. Và rút cơ dân hào thả chết ở sắc rút. Tiếng bố bà chạy đòi chậm này này thán rút. Bạn đòi rút bật thán. Chết ta sắc cứ bạn đòi về tình yêu xa nhá nâng toàn thai chậm này chết ta bọt. Và mát cứ bạn đòi vĩnh vĩnh nhiên. Chậm này bệnh thị tiến đằng chậm. Mãi nô nông đi. Đại chạy tấu chết ta sắc xam sắp rầm bấy. Chết ta sắc má đại chạy về tình yêu chết ta sắc. Chặt chía về tình địa khẳng. Ta sát ma đây chía sả nhai chết ta sát. Trong cố chốn nóng sả nhà khẳng. Nhưng mà rứa có thay chía sả nhà khẳng tầm đồ. Chết ta sát đây đồ xóa xám. Tập ra mùi miền tha sát. Miền chết ta ná. Miền ê cả sát ta.
thị màu khác mà nè thị cà rạ dị đám thì còn ní chia toàn khá rẹt thật. Chẳng đây dị bạc thì chất xám thật bà mũi rưu khó hạt anh ní ai dạ tà nạ tiền đọc phí dương khơi thà vị bạc thì chất nụ ánh chia chia mẹ ní dạ tà nạ thì có chỉ chất đại bà mềm bà phía bà ông trông tra thà chất tiền có cứ chia mẹ ní dạ tà nạ. Thế này bà ông trông tra nó nâng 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 bà nâng nâng bà đây xăm bì tìa mẹ bà xăm bà xăm bà đây xa rời bớt xăm đài chất chia bà phết bàn đà răng mẹ nè xăng mẹ ní dạ tà nâng chị đà vứt coi chia mặt lần trí chia chị đà vứt chẳng ta nát bà đi dây bao ai dạ tà nát chất tầng hóa cứ chia mẹ ní dạ tà nát chẳng vì bà ta chất xăm xa bà mùi rứa hà tù tì đông nụ ái chia mẹ ní dạ tà nát. Đại miền tạc phụ xoá là vị bạ phạm phấn. À hệ tạc phụ xoá là vị bạ phạm bấy. Mà hạ vị bạ phạm bấy. Mà hạ tạc vị bạ phạm bốn. Nâng lô Phật trẻ mà thấy. Rứ có lô Phật trẻ vị bạ buồn. Phần này ai. Nếu kia mà nế dạ tạc nạ. Thầy kia tạc sắc đại xăm. Phải dứt tiền xăm tạc phạm bấy đuông nụ ái. Chia thăm mê dạ tạc nạ. Bài dân chạy đòi thiết. Đòi thiết nâu không tí ní. Dương mơ nâu không tạc phụ xoá là vị bạ. Ư miền chạc hộp chị đàm. Chạc hộp vì nhiên đó ná. Miền chạc hộp vì nhiên, miền to tạ vì nhiên. Miền thiên ạ vì nhiên hay mà nộp nóng. Phụ to là vì bạ phạm bay đúng không ạ? Hệ tạ tạ phụ to là vì bạ phạm bay của miền. Chạc hộp vì nhiên, to tạ vì nhiên, thiên ạ vì nhiên, chị bạ hà vì nhiên. Cài dạ vì nhiên, tâm vào đây chân nạ toàn tay đó ná. Đòi đập ý. Vì đùng, toàn tay đó ná mùi kiểu tê khác, toàn tay đó ná mùi kiểu tò mà nộp. Bạn chẳng dân rộp máu, nâu nông thiết, bạn đọc thiết và màn thiết. Chạc khô vinh nhiên là chất, chia chạc khô vinh nhiên là thiết. Tọ tạ vinh nhiên là chất, chia tọ tạ vinh nhiên là thiết. Chị và hà vinh nhiên là chất, chia chị và hà vinh nhiên là thiết. Tài dạ vinh nhiên là chất, chia tài dạ vinh nhiên là thiết. Chẳng á? Còn xăm vào đây chân nạ chất phí. Phí đuông đáy chất phí bàn chạc vinh nhiên khẳng lờ đúng có. Dương rộp máu, bạn đọc thiệt trầm. Tại xăm vào đây khăn nạn này ánh chia bụ mà nổ thiệt. Nhưng chẳng có thiệt của mán, thiệt trầm mùi. Tại vì ba cái chất, chẳng có đây nổ xóa của mán biết nổ xóa mà phải buồn điệt. Vì thị bánh chạm vì miến và ổn đọc á ná. Và nâng việc đọc tàm thì cái đây nâng. Thì xông dùm đi xu lúc ông hà mê ta mà tự kêu chồi một lỡ. Hai cô vì bà thầy chất đại nào sao nụ ái chía mà nó vinh nhiên là thiệt. Hay kia ta sắc tâm và dứt tâm sắc phẩm bầy đông nụ ái chía thầm mà thiệt. Và nè. Hay bà đòi phải chạc dân rập thà. Nó không chất cho nó nụ đại chìa tục là phải chạc. Tư dựt nọ lục phần tà rạc bún rưu tâm phải đông chánh tấu. Bà nọ lục phần tà rạc bún đông chánh nào sao lục tà dựt bị bạ cái tâm sắc phẩm mùi. Lục tà dựt bị bạ tâm sắc phẩm mùi nị ái. Chia tốc là phải chạc, hay tiết là sắc đầy tâm với giấc nút miền tam sập phẩm bầy đúng. Tam sập phẩm bầy đúng, dân tử nất mơ hả, tam sập phẩm bầy đúng nâng. Có bật tư, tiết tốc là phải chạc nút, dân bình mặt đạch. Bàn tay chùm nốn tam sập phẩm đúng, nâng ơi. Vía chết là sắc đầy nát, đầy bật tư, đầu nóng lột phần tử rẽ, vía chùm mũi nâng lột phần tử rẽ chạc đầy. Chẳng hả? Mà bây giờ viên lục phần tử rẽ chất buồn đúng chánh. Chết ta sắp về xăm. Bây giờ chỉ mùi nâng lục phần tử rẽ dựng đội chánh được thôi. Chẳng nâu xoay phần mán. Chẳng nụ ánh cứ dựng viên chỗ lục nóng lục phần tử rẽ. Vì bạc thì chất ra. Thầy chẳng thoa là chất tục bạc. Chẳng hóa. Rồi phần phần tới chia phần chạm vì một. Trong nay tì phì vì bạc tạc tham mẹ tham mìa. Tập hiếp và thọ tặng lái đem miên tập hiếp ai thọ cạt làng. Ní cứ sống đau dục thọ đem ai vị bạc và thọ cạt làng. Vì bọn tì muối cứ bè miên tập hiếp sống đau dục thọ đại kia vị bạc bùn. Mà nếu thà bà ông trông trác đột đọt thọ bùn. Tại móc tư bà ông trông trác đọt hẹp chì khẳng trời. Chẳng vị bạc và thầm là thầm miếng bạc đó tập hiếp. Đầy thọ tặng lái đem miên tập hiếp ai thọ cạt làng. Rứ có thai nhăn thọ là thọ cạt làng. Thôi đây chỉ hát nhanh phá là thôi, càng là nút nhiệt đằng hai tháng.
mình miền ấy sẽ ngầm phí cũng xóa là ngạc cũng xóa lên bằng chắn đau không nếu cứ xâm nào dốt ngạc cũng xóa là chết đọc phí đúng nắng cũng xóa là chết mà thầy mùi đại kia thò mũi nhắn thò là thò ở cả là chắn á đó thì bro hiện đang hỏi thà ngạc cũng xóa là chết miền đọc phí ai bị bại thì tốt mà thì nhắn thò chứ ai tốt nụ ấy kia bị bại là bỏ luôn thấy à phụ tá phụ tá là thọ phụ tá là thọ mà thầy buổi bây giờ gặp ở trên đâu ấy tôi đã tam tập hết này lâu phật đại chết đời ông này thiền đâu miền đời tổ tam tập tam phật đại gặp tam tập tam phật lúc giờ gặp tam ma bây giờ phụ tá lũ ấy tam bay đâu mà gặp tam phụ tá tam buồn đâu lâu phật đại phụ tá là một thầy đâu đây này nắng đây giờ gặp ở trên tam tập tam phật thó tiền lý chia tập hiếp đầy thó đáy pro phật tấu nhắn vị bác ở chợ và ạ à, của tôi là chết đọc phí nhắn ạ à, của tôi là vị bác ở chợ mình dẫn thầy cụ tôi là chết mà thầy mùi đi nhắn chém và tập hiếp đầy phía ạ à, hay tất cả cụ tôi có nắng chia mà hà cụ tôi có thầy lâu dân mơ nâu không lý dân khơi thà tiết tờ sắc và có miệng đòi tàu hà tập tì có phần tái hà tập tì tiết tờ sắc nít mà tà nà dương nì dây đòi hà tù sao là chết đọc tí dương nì dây trăm tay tiết tờ sắc mà thấy đọc phần bà nì dây đọc nóng hà tù sao mình chẳng lắm bà nì dây đọc nóng hà tù sao là chết đọc tí dương dục tiết tờ sắc tay mà thấy đọc phần mà nì dây thấy bà nì dây đọc nóng hà tù sao là chết mà thấy muối dân dục kia tờ sắc hà tập bì nít đọc đọc buồn đuông chánh đọc hạ phụ sao lại kia tờ sắc đọc buồn đuông chánh đọc sao anh nhẹ sở mà nà đọc bấy nắng sao phải đại kia tờ sắc mà phải phạm bột nghề tóc bán tam tập phạm tam tập phạm bấy chẳng bà đi dây hả tụng sao lại chết khi bà nói kia tờ sắc tam bởi dứt tam tập phạm bấy như thế này con á bà đi dây hạ phụ sao lại chết đọc bí bà nói kia tờ sắc tam bởi dứt mà phải trăm phở và mà phải trăm phở một rộng nghĩa tập hòa tấu kết tập tập hà tập tì đi rồi mấy rộng phật tấu không chậm nay tụ xoa phó hạ tụ xoa phó chẳng dân chạy thì cái này tạm nâng dân khơi thả nâu nóng ong phó rộng bó tụ chỉ việc bắt bọn tì tí vì phá tập hòa mặt hòa miền đi rồi mấy rộng phật tấu nâu nóng hạ tụ xoa là chất đọc phí nâng tụ xoa là chất mà phải mùi hay ba rộng phật tấu nâu nóng chậm nay ra mình nói kết tập tập đề tâm bởi dân kì ọ linh bây giờ mình dây nông nông ạ cụ xóa và ọ một thầy phẩm phẩm bà mình dây nông nông à cụ xóa và ọ tam tập tam bay á chứ nà chẳng dân dục một trái đòi thân ai dập tạm ạ thiệt và chặt khám dân khơi thà bàn trấm tái niềm mặt khám thế này còn đó tiết tờ sắc na đây chìa vệ tờ đi tiết tờ sắc kia sang nhà ai kia vệ tờ đi khám sang nhà tiết tờ sắc kia sang nhà hẳn tiết tờ sắc đèn hộp xoa quý đuông tiết kia ở đây nó sao tha thật đúng tiết kia sắp hà đặc hà chậm này ạ cụ xoa là chết đọc phí nắng cụ xoa là chết một thầy mùi đủ ánh kia vinh nhiên đặc hà thấy ai dẹt tà nạ mình nó không ai dẹt tà nạ tiền đọc phí đúng nhưng hơi tha chất tiền ồ kia mà đi dẹt tà nạ nó không tìm đi lớp tổng đáy đó ạc phụ xoa là chất đọc phí nâng phụ xoa là chất mà thầy bùi chẳng kia mà nê dạ tà nãi chất tìm phí tìm phí bảo phê thì tìm phụ xoa là chất tìm ạc phụ xoa là chất đi kia mẹ nê dạ tà nãi kia ta tất tâm bởi dục hà tập phí đu nị ái kia xa mê dạ tà nãi mà lòng ông thông dự rịp xu bóng tiết nữa nói mày nê dục ông thầy dạ chọc tục hẳn cầu chọc tục vinh những mò vinh bóng tiết mà nàng ai ở lâu dân chạy tổng đòi thiệt thiệt đọc bằng bấy dân khơi thả chất trong phi bà phết đi bà phết tấu nào không thiệt nà cụ xoa là chất nàng ạ cụ xoa là chất và cứ bà phết tấu ba nào không mà nấu vinh viên là thiệt trong đây chết là sắc tâm và dân hà tổng phí thiệt sắm mẹ sắm là thiệt và chẳng á và chẳng dân khơi ọ ọ thiệt nàng á à lâu phải chạc lột lột phải dạ cụ xoa là chất đọc trầm phớ nhưng vì lột phần tờ đại cụ xoa là buồn đủ chạy tớ nó xoa đọc trầm phớ đúng hay nó hạ cụ xoa là chất đọc phí kia tờ sắc
Tại sao bởi dân dựng đọa lô phía chân tớ nó không hà tập ví đọa lô phía mùi đung chân tớ nó sao hà tập muối kia tục là sạch chật. Hãy lô phía chân tớ sắc chia sử dụng tình viện sạch chật. Vì bỏ lô phía chân tớ sắc mà tớ chia sử dụng tình viện. Vì bỏ lô phía chân tớ sạch chật cứ sầm đau dụng tần hà hà bầy thở vẹn tần hà hà vì thở vẹn tần hà hà vì thở vẹn tần hà hà nằm cá mà tần hà hà. Hãy tần hà ní chia ông phó cứ bàn đó lô phía đi ấy. Chẳng tớ vì lô phía đi ấy chỗ tộc nóng từ một tỷ tại mà đòn trả nó là bao nắng mà hay chậm nay tăng mẹ đang phẩm bày đại miên nóng nóng mẹ phải chặt muốn kia mẹ phải chạy mẹ kẹt chặt tổ bà đào nào sò đào tây tiết chứ kia phải chạy bị một mà để thảo việc phát động phí phải chặt. Lâu cho tập đoàn bật tỷ bày để việc vi phạm là nạn vi phạm là tham là tham bìa một lý tưởng trong ta vào thó đại kia vị ba hay nằm thó đại nhân ở vị ba ở cả ấy lâu lý tưởng ta để sai tiền tiền vị ba và thó tiền thó đại nhân vị ba ở cả và này thà thó đồng phi thằng đám biệt để cả thằng đám đồng phi nó cứ tưởng trong ta để sai nó không bật tỷ bày đi và trong trong ta đo là ta muốn cứ trong hạt thò chia bị bã vào miền đó thò chia bị bã vào miền thò đầy nhang bị bã ở cả láng vào miền và về mà bật thì mấy đi trong hạt thò đây mình men chia bị bã vào miền thò thò đây mình men chia bị bã vào mình miền bà này thà vía phát tiếng bị bã vía phát tiếng nhang bị bã ở cả bà này thà mình men chia thò lấy hay còn thò đồ anh mình men chia nhẹ nhàng thò lại cả làng này. Chẳng mấy ní dương sạch xa nộp không việc thì cả bọn ní nộp không bọn thì muối dương đang thật thoa nhân vị bà ở tràn láng bàn đó vị bà thật chất xàm tập phạm muối chia tờ sắp xàm tờ giấc xàm tập phẩm bầy hay thoa đầy nhân là vị bà ở tràn thả một nốt vị bà thật thoa đó thoa đầy ca đồng phi vị bà rùi hại bọn thì muối đó bọn thì tí. I found your fossils. I revived you and gave you powers. So fight until you can't fight anymore, or until dinner is ready. Whatever comes first, Usos, attack! Excavate, revive, and command your team of Vivisaurs into battle. Only on Nintendo DS. New Fossil Fighters Champions. Rated E for everyone. Từ bóng trông sầm đau dốc thó đầy nhắn bị bác ở cả bài đọc bọn tì mùi đi bóng trông trả đọt. Trả đọt thó đầy dịp thó đầm nọ. Đọc bọn tì phí bóng trông trả sầm đáy đọt thó đầy dịp hết ai thó tì mùi nụ ta đọt thó nọ không bọn tì mùi nụ ta. Nâng trả nó gồm nắng mà. Gồm trả trả nó. Thái đọc bọn tì mấy ní bóng phạm đề phạm tầm phí nâng thà. Bóng sầm đầy thà thó đầy mình men chia bị bác có miễn hay mình men chia thó mình men chia thó nhắn bị bác ở cát có miễn. Thò nụ ấy cứ bóng trông trả bóng kệ ra giá chật. Thật thiết là bóng kệ ra giá chật chẳng lại. Rồi mấy bộ phần tấu mình nhắn ở vị bá ở chát lãng kia tê. Nếu không bè bà lấy cơ lông phần đáy. Không bè bà lấy cơ lông miền phần đáy. Nếu không thật thiết này kệ ra giá này. Đại bóng trông trả phần đáy. Đó thật thiết này thó đáy mình nhắn ở vị bá ở chát. Thầy đại dương bàn sắp xa mà hỏi dương đâm hạ. Thó đây mình nhăn là vị bà ở cá. Thấy mình bên kia vị bà rồi bỏ thó na muối. Chứ bàn đó kệ đi ra chật này ảnh. Thầy dương mơ đầu không sắp thiếp rồi bỏ kệ đi ra chật. Bỏ bật tấu. Cứ trăm tay chỉ chật cho bây chỗ nó thả nặng. Thả nặng này kia hoàn hỏi có ọt bỏ bật đầu bấy. Nâng nhăn là vị bà đầu tay ở cả làng. Nâu không nú cư bè miên bà phía bà ông trông trà tổng đáy nhá mà. Bà ông trông trà tổng đáy thà. Giác măng tạm mà dê mà nô thiết tục tục bàn nà hò tệ kệ gà nê và phụ phà la nê phụ phà la nê chạc tâm mà vi pà ta ô bê khá thà kà ta rù pà ra mà nà vi á. Đại bà ông trông trà tổng đáy nâu không bà tệ thịa dì nì nít chông bằng hán ôi dân hơi nhá. Trâm tay xuyên thiết đắng. Trâm tay xuyên thiết đắng. Mình men chia phụ xóa chứ mình men chia ạ phụ xóa.
bà sân này chia cụ xoay rưu có chị ạ cụ xoay rồi mến nhắn thố đây chia vị má ở trời mình chân mê nít mà cái đời xa thô nít mình mến chia cụ xoay nếu việc cụ xoay là mình mến chia cụ xoay nếu cụ xoay là mình mến chia ạ cụ xoay nên chắc ca mạ vị bà ca cụ bê khá sẵn gặp ta rù bà ra mà nà đây mình mến chia cam vị ca mạ vị bà đây bà phân tấu thả gặp ta đôi cụ bê khá rưu cổ thả gặp ta đôi ta sao mà đó rưu cổ tô mình đó đây bà phân tấu nông thông rù bà ra ta sạ tìa râm chân thìa râm rẹ xà râm thọt thạp tìa râm thìa râm rút tứ ọt bà phân tấu chẳng nông thông thì cái đây nước kia kia thiết đăng tay mình nhán đây bà phân tấu mình nhán ở vị bà ở trời chẳng thô nó mình bên thì thô đây chô lục thông vị bà cả thầm miệt thế nông thông bọt vị bí thế thì thà nhán vị bà ở trời lại mình mà thấy có mình bên chia vị bà rồi bọt thô nó tẩy tiệt giờ nói trọng nhé thì bà rộng bạc để xa bắt khẳng lơ từng phi chẳng dơ mơ tấu và nông thông bà rộng mặt thô này dơ thật xa rồi hơi thô nào khác đây mình bên chia vị bà hãy có mình bên đây chia thô đây chia hết nhán vị bà ở trời biệt kệ này gà chất mà phải đúng nghe đấy à. Kệ này gà chất mà phải đúng đi dân rập mỏ kệ này gà mà nâu thiết à, kệ này gà hết tục tác mấy mấy đúng mình dân á à, kệ này gà hết tục tác mấy đúng thầy dân rập mỏ tiết mà hà kệ này gà trăm mấy mà hà cả kệ này gà trăm là buồn một hiệp tấu bán một thầy chất một thầy luôn đi công bên chia vị ba rồi bỏ thò đỏ tấy hãy có công bên chia thò đầy nhằm vị ba và thò ở cả lại hãy nông năm kia là dài chất một thầy đi kia ta sắp tâm và giúp miên tam sắp xa tự tâm rụp một thầy bảo mấy năng đi tiền mùi thò đem đi chia sập thiết này thò muối đen mình nhăn ở vị ba ở cá thấy có mình bên chia vị ba là thò đài lấy dương chạy đầu đầu đi dương chạy đòi khăn ai giật là nát thiệt khăn rú mà phay bằng mấy kia rú và khăn chán mắt và rú mà phay bằng mấy kia rú và hay chết ở sắc mà phay tam nó ấy về từ địa chết tờ sắc kia về từ địa thánh tại nhà chết tờ sắc kia tại nhà thánh hay chết tờ sắc đầu to tam tập bảy đủ tiết kia tầm hà rẻ thánh hay kia là nhà chết mà phải đúng kia bệnh viện đó thánh hay thánh lập trở nó dở rồi đó rồi thấy ai dễ tận nặng đập tì ai dễ tận nặng đập tì như mơ tấu nông thông rụp mà phây bằng bấy ô ai dễ tận nặng bằng màn ấy ở đó mới nắng mà và sàn đồ rụp nắm thì ai dễ tận nặng bằng nằm mình chán á à. Vì sự dễ rụp nắm có chí ai dễ tận nặng bằng nằm ở đó bằng chứ nông thông rụp mà phây bằng bấy ô rụp bà bà nói ở rụt đọt bà đó bà hay bà dân tha bà dân rập đôi to la thì cả rụt ấy dân tấu rư co sốc không mà rụt dân tấu dân tha chỉ o la thì cả dân tấu nặng mình chẳng á dân rập rụt là đại chi ai dân tấu nặng chặt hụt tây vân chia chặt khoai dân tấu nặng ở đâu ở đọt á bà dân rập chạy vì sự giả rụt ở khơi trầm phần đó và ốc đọc phì bạc và đầu sau đọc là mùi tiết chía sọc không mà rụt sọc không mà rụt vì ánh chặt mọc nông cho máy thầm mìa dạ tà nạc hay chặt chăng phòng màn đuông đồ tây tiết nốt nông xói chía mẹ nế chết mẹ nế dạ tà nạc hả nâng dừng ra bàn chạy mòm ròn ấy dừng sơ nó tròn đi nâng ấy mình bàn chạy ở lạc tư đà thế đấy ấy thiết đọc làm bầy nhật mà phẩm bấy rụp mà phay phẩm bấy dương rập đấu à là đi cả rụp đập bí dương rập à phát phát tờ rụp tám vì sự dạ rụp phẩm phẩm lắm á dương cầm rập tám dương rập phẩm phẩm lắm á ơ á ơ à là đi cả rụp đập bí nâng vì à là đi cả thiệt đập hay thiệt bánh à bánh chạc thiệt rìa vậy thì nại chất mùi đúng dương chạc chìa mà nô thiệt đấu hay kệ là dạ chất đài nô xóa đập phẩm bồn chết chìa mà nô bình nhiên là thiệt
Vì bọn kê này dài chất, nâu không kê này dài chất theo một phay mùi lúc, theo một phay đúng lúc miền mũi kia mà nó thiệt. Hãy cao với nó kia mà nó vinh miền là thiệt mà sao đọc tầm buồn tiền lúc. Hãy thiệt là sát xam tập phám, thật không mà rút đen nó sao lòng phi, ao la để cả rút đập phi lúc. Nó sao tầm án, nó sao đọc tầm mũi, nâng đi tiền mũi kia tầm biết, thầm mà thiệt. Nó, phần này. Hãy phải chạc nâu không phải chạc ní. Khi dân tổng cơ máu kê ra giá chất mà thấy kê ta sắp tạm tập phạm. Nhưng rạp tấu hay rụp mà thấy bằng bấy thì tục ta sạch chặt. Đi tiền nụ ánh mũi kia đi rốt ta sạch chặt. Đi ọc nông nông bị ba ta sạch chặt. Đại là nông nông bị ba đi. Điên một mũi tiết hào thá đi bà tê sạch chặt. Đại là một hà đi bà tê sạch chặt đi thì một ôm lấy trẻ bà lầy. Đại trẻ thả cả thai cha bồ ra nai cha lục hầu ôm trẻ bà lầy ra nụy chân ấy. Vì trò thả nó không thể cả đi trẻ miên trở phía trở ông trông rất bà ra mặt trở phó chô nó không miên thể cả đi. Bà ra mặt trở phó đều muốn dừng với nó không bị bà ta phòng bìa đi. Cứ dừng rộng đấu bà ra mặt trở phó đều muốn chân kia trở sắp rung bị tiết. Ồ, nó không bà ra mặt trở phó thì thầy cứ dùng một cháy. Đói bà phết đầy khăn thiết ai việc mà nát. Rồi tiếng rập đôi chậm lại đầy vị bác. Nâng mình nâng tờ, nâng thì hết nhau vị bác ở chát. Hay là rập đồng hông bật tí mấy mình bên kia vị bác. Hay có mình bên thì hết nhau vị bác ở chát. Bạn đầy thả bò ra mặt là thó tiệm muốn ý. Chất tiệt là sao rụp bị tiền ý. Nì dây đôi chậm lại đầy thó là thó. Tư miên tập hiệp mấy dạng kia vị bác muối. Thì hết nhau vị bác muối, mình bên kia vị bác muối. Nâng mình bên thì hết nhau vị bác muối. Nếu bởi dân dốt bỏ ra mặt tập phố mà đi chế đọc nóng miệt thì chả đi. Chẳng đâu có nông tập hết đi. Đại bởi ông hào tha vì bà tập thể chả đi. Vì bỏ đôi tập hiếp. Nấy bởi ông à say nông kia tha vì bà đi chìa mê bọt. Chẳng đâu có nông vì bà tập thể chả đi. Miền xa mô hào mùi tiết tha à tích là thiện niềm mẹ thể chả. Đi phần này ná. Mà nâng đâu có nông vì bà tập thể chả. Ồ, thì chạc mùi á nó, mà thầy có thì con miền là vầy vật thái em đi con, con á. Thì con bằng mà hà biểu thánh thì con miền là vầy vật thái em chùi thì thằng lờ vần tệnh tiền đấy thì con bằng cru, con á, bằng mê cru á, vật hiền cru á, con á. Thì con chạy đập vầy gió thì con miền là vầy vật thái em là tăng lỗ ai, con á. Chẳng phần này nó lộn ổn nó có nông vi pha tạ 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 này. Mà thầy lộn ổn miền miền ở vầy đẹp trâu xạ tú. Rồi gặp hàng nào ví miền ở vầy đẹp trâu xạ tú. Thế nó có nông tạ tạ miền tạ tạ bọt tí bấy này mà. Nếu châu tạ tạ miền tạ tạ tí bấy rồi đó. Hay bà to về này tấu nó có nông tạ tạ miền tạ tạ tí buồn. Và khai chống nó có nông trọc mai dưỡng đi con á. Sau đó ra là ngay mong, lòm bà ra là ngay. Ngày nào còn lưu sâu đấy, cụ sà la tham mê, cụ sà la tham mê nó lòm sốt ra là ngay bà. Tiếng tên rạp bà, tiếng tên lấy sốt là hốt. Lưu sâu đấy, sốt ra là ngay, cụ sà la tham mê, cụ sà la tham mê nó. Khai nếch bà tha, khang nào vi ấy và đây là chơi đầm tính vậy đó, nhưng mà dần dứt chơi nhớ, thật chơi đầm tính vậy đó. Bà sao là nâu trong mái tâu đầm vật đang phải chăm rồi. Trăm tầm đọc thay đi mà đang lột tốt mà ngay bà mà đo thì cứ chăm này mà đo. Lột tốt ra thay phát chơi ra thay. Hay bà tha nâu chết vật miền nâu chung vinh cho phóng. Đập tầm vịt tiết đâu có lưu đấy, mà chăm miết tầy ca năng tầy con. Và mình đang thả giang mạch đáy nó và lục ống. Mình đang thả chỉ gió rư cò. Nâng ơi lục ống hà về ta rao bàn trái. Nâng ơi chê. Sập hiếp này thó đai bảo vật tàu. Sập hiếp này thó đai bảo vật tàu. Phía xa ma xa mất bảo ống thả. Phá rời giặt. Ta để dặn đi bởi dân sắc xa và tên thì dân là ăn đó. Mà tên là dân là ăn dân là phải cái đầy. Dân bây tài ca sắp đắp coi chặt chìa phạ để dặn phòng đại.
hay bên này nó không mà hà phụ xó ta sắp phó coi kia mà hà phụ xó là nó không có nhà tệ là giàu và thuộc chẳng đọc nữa nữa có phần tái đôi kia thì dây ông bì rương bốc và hai rô bò thì khổ á để cài đâu chia sạch về chia lưu tô phụ thì khổ trong đây à cũng bì thiếng rồi nữa đang thật là đang thò ớt đòi đòi chẳng đôi kia mình thọp sạch đây đấy nhóm mình thái sạch xa hãy bởi chăng mình bẻ phạt cả thà đấy nữa bà thật sạch đây là chăn chẳng ngủ đăng tùm lên thò rồi còn mình đăng thì chẳng bởi chứ và hai thằng mà nụ lột nè ba nâng ơi cái lục ông an là thạng thả chóng với thằng nâng nè nâng ơi đăng ra bị khổ sốt nâng kia sụp lên cho đây ớt và đề này chán chứ mà hai mà nâng hiến lục sốt ấy đâu là thạng về đấy nhạc ra là ồ nó lục sốt thó sao đôi kia hình dung đó mà xa chắn á và nếu mà nó ấp đăng tạm biệt thăm mà phải nhá đăng thà ô đi chia sẻ tiếp này hát đăng phó chị thò đẹp rồi phết tàu hay hay mà nó dẫn đề tham biệt phải nhá ấp sơ là ô đi chia sẻ đi chia thò hay đó đề lại khan sở mày nó đập lưỡng vô cổ phạ đi xay bán chứ ốc chà và ốc chà hay chứ mà đo sở mày dơ sở lâu đi chứ tôi chỉ có tu hàng chẳng á chăm tha đôi chuyện mình xong cù xong rồi đó mà à lâu lục ông lên đẩy làm đấy miền đâu không ăn thạng có tha vì xóm nữa lục ông đó mà là lục ông ai an ai sao chỉ được một thay mà nữa vậy lục ông mới lo mà chăm mà to được tiền à ba xà thu ơi lục mùi ba xà thu hai hai cua tự khám sát bạch chiếu với lục mùi và lục mà hà mê ta có là khám sát bạch chiếu ấy và này sát bạch chiếu những đằng ấy miền cả đạp cái thò năng cứ cái này đi chẳng khăn á để dân cua mà kết nó lục mùi tam bạch tàu khi mình đang thả nâu sọc khám sát bạch chiếu mấy tế tiền và nâu sọc hàng cao chết lục mà hà mê ta ní bà nè tập bắn chôm bắn cứ tha chôm được một mét cực mũi anh mới đáp thôi đi nhưng bên đất mới ta nằm ba chân nữa tiền ta hãy cho anh chàng sạt cái chiếu và mình đăng tin đó bà anh ấy cứ tục ỏi lộ mà hà người ta cho hãy dừng nằm khen mà thời ca thì chàng là cho hạt ai với ba là sạt cái chiếu để anh mình tham mặt tại nhà nó nghe hãy để ai sẽ đáp thôi ban năng ai anh đang về sẽ đo hết đo phải chạy đo cầm nọ không ca thành xong rồi bỏ sạp đang về đo cầm nọ thành trâu chọc mới được mũi ba giang nào mình lô mà hà mình ta cái đấy xem cái đấy nó nghe tật bền thì miền thăm mà thành nhá cặp tật bền hai cặp bàn tay anh tri để cha kha để trâu chọc giọt nó phải sạch thầm nắng ơi ai việc cướp ai việc đo ca ai việc tung nút cứ bị à toàn đo về phần này giờ hỏi nãy dương bán bệnh táo những bạn chạp các bốn này được mùi mình và ta phải lợi môn cái nó được mùi ca thì dân sắc sang sắc xa cầm bì bè à phải thăm ní bì bán đôi chân nè vế anh đại nó lợi tất hay dân chạp kèm này nè vế nữa ná bà chạp tàu nâu bà kèm này tụt nắng đàm bay nắng cứ ở chốt nó ổ bạc đánh xài nó hay bà chân khuyên ta cầm ổ dù bây ấy lô ma mày ta anh chơi nên và sáng cho bạn สาธุไอ้นาสมบัญคมในคุณคือพระองค์นองมันจบไปเรียนสู้สหธรรมคาต้องอ๋อได้มาเจริญเรียนศึกษาวิชาไปทำยังกระนั้นบานสู้ให้คนในพวกเทศกาลวิโดให้จะถือบานน้องติดเกาหลีเจ้านั่นแหละโดยเกียรติเรียนแมนชื่อเนี่ยแต่เรียนติดจ้าวิจ้าแต่วิจ้าได้ยังถือว่าทอนลงไปเท่าไหร่จะได้เรียนโดยที่เวียชื่อตอนแรกชื่อตอนน้องยุ่งคันเธออยู่แล้วเธออยู่เวียเธอแบบเธอหลานคนไหนนึงที่เขาจึงต้องเวียชื่อขนองมาชื่อขนองไปไม่ได้ชื่อไปจนบาดแต่ทำมาเกียรติยังไงเธอการเงินนอกเฟกไอ้ยังจังโยรวมนอกน้องจะได้ทิ้งสม
sự kiếp thức áp bí chà ná nâu gần ông lý dây ta vì có đền nè tập bát tập bát nâu gần ông sma thị sa mật thạ rư gò vi pa sa ná để phê ná đầy cốt mật bàn vô lâm bí pra vi thom sọ hay cốt mật bàn viên pra vi thom tất cả ai tập bát bàn thế nâu gần ông sma thị tất cả ai chui khiên bàn thế tất cả ai sáng ngọp thế tức bà sân này chỉ cần ai chui khiên bàn rư gò bà sân này chỉ cần miên bánh ปัญญาเนาะគាត់មិនបានរៀនប្រាវិធម្មណាតែការប្រតិបត្តិរបស់គាត់នឹងយ៉ាងម៉េចឥឡូវសភាពគិតនៅក្នុងយ៉ាងនេះនឹងមកគិតនៅក្នុងចំណ័យថាតែយីតាឬក៏ដេនអ្នកដែលគាត់ទុកប្រតិបត្តិនៅក្នុងមជ្ឈមណ្ឌលជាច្រើនរហូតមានទៅទុំមជ្ឈមណ្ឌលរបស់លោកគ្រូវូនកានៅខាងនិយោគមិនត្រឹមតែពុទ្ធសាសនាទេខាងអ៊ីស្លាមក៏មាន ແລະທາງກາທໍລິກກໍມີທາງຄຣິສຕຽນກໍມີຫຼາຍຂອງກົບສາສະໜາໃນໂລກໂລກເຮັດມັນຕົ້ມໃນນັ້ນແດ່ຄືລະຫົດດານະສາຍແອນທິດແນ່ແດ່ຈໍານຽນຍົກທາງໄຊໂກໂລຈີຫຼືກໍແດ່ແນ່ໄດ້ມີຖະໜັດຄຽນໃນພະນົງສາລາອາເມຣິກາລະຫົດດານະແດ່ມີໂຕໂຕຄອບຄຸກກະດາມກໍເຄຍໂຍທໍນັ້ນຈະໂຕປະຕິບັດໃນພະນົງກົບໂດຍທີ່ຄຸກທີ່ 5 ឬក៏នៅគុតិចានៅសារ៉ាមិកាំងឯណាចុះគុកនឹងប្រតិបត្តិអញ្ចឹងតើសភាពបែងយល់យ៉ាងណាវិញក្នុងចេតនារបស់សភាពដែលអ្នកដែលមិនបានរៀនប្រតិបត្តិធម៌ហើយទៅប្រតិបត្តិធម៌នឹងតើអ្នកនោះអាចមានលទ្ធភាពចូលក្នុងឈាននៅក្នុងស្ងប់នៅក្នុងសមថៈឬក៏អាចប្រតិបត្តិវិបស្សនាបានដែរឬទេហើយសូមអញ្ជើញសូមអរគុណ បាទប្រភពនេះតើប្រកែនតែកុនវាលឋានឆ្លើយណាតែកុនលោកអ្នកប្រើជ្រាវប្រើជ្រាវខាងសមាធិវិបស្សនាហ្នឹងហើយរហូតដល់ផលិតចេញជាកូពីមគ្គុទ្ទេសវិបស្សនាសមាធិឯនេះក៏ហ្នឹងឬមគ្គុទ្ទេសវិបស្សនាណាតើតែកុនហ្នឹងបានឆ្លើយរួចខ្ញុំឲ្យឆ្លើយមួយហ្នឹងហើយឥឡូវបើប៉ះដែលតែថា បកគោដែលមិនបានសិក្សាសោះទៅរៀនធ្វើវាអត់បានកើតក៏ថាមិនត្រូវបាទតែខ្ញុំលើកទៀតថាមួយបាទទៀតថាមួយដែលលោកសំដែងថាអាសវៈខយៈលាភេនហោតិសាសនៈសម្បទាអាសវៈខយៈលោភៈលាភោចៈបច្ចាភិកមហេតុកោបច្ចាភិកមហ្នឹងតញ្ញៈបដិបត្តិ ទេតាំងថាបើយើងអត់ការដែលចូលដល់បដិវេតបាននឹងត្រូវអាស្រ័យនៅការអស់អាសវៈគឺបាននៅអាសវៈកញ្ញាញាណហើយការបាននៅអាសវៈកញ្ញាញាណនេះនឹងត្រូវអាស្រ័យនៅការត្រាស់ដឹងនៅអរិយសច្ច4ហើយការត្រាស់ដឹងនៅអរិយសច្ច4នេះត្រូវអាស្រ័យការបដិបត្តិការបដិបត្តិនោះឯងដែលសម្រាប់ឲ្យសម្រេចបានដល់ការត្រាស់ដឹងនោះឯង លោកតាណាតែមានការសិក្សានៅព្រះបរិយត្តិជាមូលដ្ឋាននេះលោកអមណាបាទបរិយត្តិបរាយនោអញ្ចឹងបើគេអត់បានសិក្សារៀនសូត្រនៅក្នុងរឿងកម្មដ្ឋាននេះផងតើធ្វើដូចម្តេចនឹងបដិបត្តិកម្មដ្ឋានបានសម្រេចអញ្ចឹងមែនទេលោកអមណា ឥឡូវចាំតែឆ្លើយបបិននេះចាំបើអត់បានសិក្សារៀនសូត្រទៅផងតើទៅធ្វើសមាធិវិបស្សនាធ្វើដូចម៉េចនឹងបានសម្រេចទៅបានពីព្រោះការអស់អាសវៈណាការអស់អាសវៈប្រព្រឹត្តទៅដើម្បីនឹងការដឹងនៅអាសវៈកញ្ញាញាណបានសម្រេចនៅអាសវៈកញ្ញាញាណហើយអាសវៈកញ្ញាញាណសម្រេចលោកាណា តែយើងនឹងត្រាស់ដឹងនៅអរិយសច្ច4ហើយការត្រាស់ដឹងនៅអរិយសច្ច4យើងតាមមកអំពីការបដិបត្តិហើយការបដិបត្តិនោះលុះត្រាតែមានការប្រព្រឹត្តទៅនៅក្នុងបរិយត្តិនោះឲ្យបានល្អបាទហ្នឹងហើយហើយលោកអំទូលអំពីសត្វប្រជិវបាទឥឡូវនេះខ្ញុំតែនិយាយតែជំនួសលោកអំមហាមេត្តាសត្វប្រជិវនិយាយតែខ្លីលោកអំណាបាទហ្នឹងហើយ
hay là lúc ông hà mê ta cắt lệch đầy cả thà cất vô phốn chìm lệch khá chìm lệch ní chẳng phải chuyện tích tì mặt tiệt hả à lâu nhẹ đây châu tổng sắc xa ta mặt hán là lúc ống và à lâu cừu phạm thà nhẹ châu coi dạng ní thôi dạng ní đang là ta đặt cho dạng ní ní dường dạng à nà ta nó sẽ tế rí còn dây ta mặt hán đọc tay tiết nhẹ trâu thôi à ca rạ dạng ní đồng bây xùm lăng mô của tân dạng ní ní chìa bạ đi dạt mùi và ní chìa ca sắc xa mùi nó không phải à bị thòm khi sắc xa đang bay thơ nơi chấm lách nâng mũi ở cả làng ní đà lục âm lệch làng phải chết đôi nâu không mà chạy một đôi cụ cô ăn cá mà chạy một đôi thì con mà chạy một đôi ta sản á tâm phụ chia chạy đám mình mê tha kì ác bàn riêng phải bị thăm đấy mà kì riêng có phần tác kì riêng chấm lách để kì thơ nâng mà kì riêng bàn phần nâng kì thơ phần nâng kì riêng mùi tiết kì thơ bàn mùi tiết nhăng ná và tới tiền đâu có lại nhà ấy cả đâu sắp thay lục lồng phơi chào sụp phạt thô lắm có đôi khi mà khi kỳ riêng và phân lắm kỳ thơ phân lắm u đo riêng mà chìm nách ná kỳ riêng chìm nách à nà pa nà sụp tệ kỳ thơ à nà pa nà sụp tệ kỳ riêng nó không chìm nách mê ta nó sụp tệ kỳ thơ mê ta nó sụp tệ nhàng đó và hay bà kỳ riêng nó không chìm nách ná mũi kỳ thơ chìm nách nó ở cả ta bàn phần nà anh ấy khá bật thay để kỳ riêng hay đó nữa hay đó đòi dương sắc xa phải áp đi xong bà đi giáp đôi dương ra ngay đi dương sắc xa thạc bà đi giáp bật màn sắc xa thạc bà đi bật hay nhận lại cái bà đi bật nó cứ thì sắc xa ông tí kho bà đi bật tầm đòn và kho na mùi dân tấu kế có bà đi bật kho nó gọi cả là ní nâu không thì cái đấy đi nữa mà thầy dân thùng chơi đúng không mà thùng chơi và sa thu sự việc và đi thì chuẩn bị mới được riêng riêng thạc nhóm giờ shop nó còn chuẩn bị đi chơi khá chuẩn bị khá đấy cứ chơi chuẩn bị mới thì tiếp lực là nó cứ trầm trồ nó còn step than đồn bây giờ riêng khơi ra nó còn chuẩn bị để dù khi nó còn nhà bị phát sinh là vào lúc rủi ro khá khi ở chấm đoan về thân nhà khi ở rồi nó về thân nhà chúng người rồi nông việt tân yên ấy yên khơi cái bà hát này nó nông phải bị thấm này nó nông mà hát tập bát thanh bốn nó nông phổ thi thực hiện thua sao sập tập bát bát cái nó cứ mà hát tập bát thanh bốn nó cứ chấm bàn cái chấm bàn chết chấm bàn việt tân yên cái đời gì chấm bàn việt tân yên nó cứ nông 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 này nông nông tập bát thanh bốn này nếu đời yên khơi chẳng nông phải bị thấm nếu đời yên khơi thật chết nếu đời nông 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 nà pa cái đấy nên cứ riêng phát triển bát chặt thấy nhưng chấm bàn chặt thấy nó nà pa sẽ nên cứ hát chặt thấy anh ấy chỉ là cái này đây riêng khi đang nô con ông phá bị thầm nhưng thực ra khi nô con ông sẽ thâu môi tiết để lập bay nhá nô xuống lập bay nô bị phô bố để nô chân chết Canadian để có thì mê thiêu ví có nhiên bà nhà nô con ông sọc biểu và có thể đặt thạc cái thẻ thạc nó vô nông khót hãy cất chạp ở đàm khơi thảo sẽ đi tục rồi bỏ mà nữ hiến cứ cất lẹp bằng đó cất lúc ở làn Paris và gọt Paris nó cứ làn ở Italy là bây giờ thì phốp lâu nó làn nó phải dùng môi chiêng mà liền hãy cất lúc tiền lúc xâm bày ngọt nó cất chạy trên vị trí cổng tô nâng và cất chạy trên vị trí cổng tô nó cất tâu phát nông hay mà tiền hàm là giờ tàu vận động hay tiền được ngày nấy hay là cái tàu đó có score tiền tàu được nông mặt trận bên đó có thể sắc xa âm phí cả phải bạc có chi lawyer hay có mình để bàn điều tra về thầm thế có thể bên đây có một đưa cái lao vĩnh một vĩnh cái chưa bên nhà phải bạc được nông mặt trận bên đó mà lại vận động hay là tiền đó nấu chết có thể thì bạc đó cái tàu nữa lâu nâng cột máu có thể xây dựng thầu nâu vào đồng tịch pháp lô nâng xây dựng nâng có thể xây dựng bỏ chân trơn phía xa và phát nâu lâu tịch pháp lô hồi dự tôn như là bây nâng là xây dựng mình tìm nâng chương thả The Monk Sell Ferrari The Monk Sell Ferrari nâng nghe này thả nghe này Ferrari nâng cứ lan để là bây phát bỏ Italy nâng là lan để tìm bỏ Ferrari The Monk nâng cứ nghe này thả lô rất buộc cho lô
Hình chứng sự phô nâng bạn sẽ xây trên trang nó lợi vị nâu bạc chân nhìn phía xa nó lợi vị thốc lộ. Cất ạc chạy ra vị thầm thế, cất bà thế được cất tố kia bằng hai anh có thay cất bà thế bà thọ đó, cất bạn sẽ xây trên ngõ nâng khơi thả ở cha đấy, để nét để mình miền pra vị thầm, mình bàn sức xa hay cất tố cất cất tin nét để lô đồng bà thế xăm vì ra đi giống hay cất bà cất vui thật lọc mốc cất bàn giờ thì bật thô cất thơ xê kia xâm rai thăm đà xâm mai nhứng sáng hóa cực nhiều miền này đầm mong xeo phê hơi nâng anh cất thơ xê lõ hay cất bàn khang phơi chất nâng miền tìm râu tốc bây giê ca trả đơn người bỏ khuất nâng cư vấn bàn châu đà thân nạ đà xó ta rưu nà thế nhưng cư vật đấy gọt ai tận dư anh lại cất xê đồng phô nâng bọc bài em bị trâu đồng đồng và Phật giáo Sơn Na vừa nãy chỉ riêng sắc xa vì tài giác hay đồng Phật giáo Sơn Na nữa nhằm chiều luôn vậy hay vừa nãy chỉ còn điều than rồi có quy cha rồi có là quy rồi có ở lâu đại con miền tây chơi chiều luôn bình thường thêm rồi có